Hello guys, welcome to my YouTube channel, Karbi Vlogs Umrongso lasi. So guys, pini a-vlogs abang ke nanglitum nangpaklang abang ke Umrongso nepko kevang, lasi nanglitum laso vlogs nanglang nangpo pusi ning kethelo, lasi nanglitum aphan non neli nangpaklang ponbompo, lasi nanglitum laso video nanglang bomnon, nangchini bompo, lasi tonte nanglitum lang-ik tha. Hello guys, chini ma. Pu alangli ke YouTuber lo, alangli ta Karbi Dos. Si lang-ik tha guys, yo. View abang. Lasi neli ba pulo. Yo, mo pen lapu ahin lang-ik tha, nanglitum ok apar hi dopik lake. Lang. Arpe penang atum ke arloso atum si ke-ong, lasi non lo me saksimar ne korjang ne chinine mati guys. Lasi pen pen ta neli lang bang chingbo. Ekam long ko nangtum mo dak ane bang. Dam lo pen. Dan te lang na. Lasi penang atum chethan lo Umrongso ke do ta do mepik lapen lang ta lang mepik. Lason tak tak tiar lo tu ma la lang mepik pik nanglitum aphan nangpaklang dak. Neli chatai pen neli de lake pu neli jirpo. Acha, channel pen. Lasi yo pu alanglitum ta vangbomlo, lapen nelitum ta ong. Lason ane ko. One asom, lene ho. One, two, three, four, five, six, six, seven, eight, eight sam. Pu banghini, pu bangpho. Ha, pu bang, pu kan ha. Yo. Mesen sen lahai atum e. Thank you, inde lo de, nelitum chinine pin lang mati. Laso alam lo. Lasi non ladak nepkor lo bang, lasi marbom aphrang nanglitum ta laso alam arjulong-ikpo la nepko along isi. Matlab, hadak ke phukdak arjulong tahai lasi. Non la pachera abi aphan jo kabanai. Ladak si semar lo. Dak ma si semar phit lo piar he. La non nelitum do ke lake nepkor lo mati. Non lasi main market. Main market Umrongso main market nanglitum aphan nangpaklang dak de. Chalo, don atum, non nelitum Umrongso main market nelitum dambomlo, lasi nanglitum nanglang bomnon, lasi neli non market along nanglitum aphan nangpaklangpo. Oh, finally guys, don neli market along vang-iklo, lasi nanglitum aphan nangpaklangpo. Go, traffic kayam o, gari ongpik. So guys, main market along si dolo non nelitum ya. Lasi nanglitum laso video lang nangmamon. Mana neli nangpaklang ponpo. Oh, finally guys, non nelitum abangke Umrongso market pen vangthu-et pen non neli ako atum. Nangchetong dam-i kedun ni. Lai di, lai nong mepin lang, biar ya, pini pas. Chetong lang lasi thirak ini, thirak ri ni lang sina. Lasi nelitum kelang ni. So guys, non nelitum dambom ya. Kala lihat ko kajang chetong. Non dambomlo. Biar ko ke ho la ya. Bang ho la ya. Itu maka single mo tadi video call ni itu maka. Itu. Aku video cheng ben video dan itu nang lan ko. Yang tuklang. Lang ko. So guys, pini vlogs abangke la-an pen la, si mo next video along le chetong nang jongsi nanglitum laso video lang mesen pulote nanglitum like pitha, comment pitha, lasi mo next video along le chetong nang, lasi dome thak me kurong.